Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Video content khlajanai maya dogmano hingkeba vlog video toklang ma khlaikha upload bu khlaikha hingke no nugui bu tongkhana hingke ani subscriber bu tak jora tei belai no respond kaha ano support khai tongo but te kaisa kachana muchukmani hingke ma haisi video no phangchimi paithak jora nailadi haikesi nero naithokma bo sinai nero support magui video content kahang kahang to manai tani hongba jeng to tiprani je tabok popular tongnai rok ta short film khainai rok interest manai baksa kisa naikhe no thaimel logo nugui no baksa kat khaipegi tini o khoroksa takhokno mangkha bo belai no talented gnang nijeni talent no phunukma ya amata hiklagi kebangma tongo rungtutei phano sugui maya ge phadi so bo tini bo boni sakno sunagui rojamani bukhago soigui no ge phadi bo ni khorang bahai bo nirok khanai di ani tini o kaisa hajak lama be hajak laimane o kereng teiphano kereng yakhe bukha khakama bai bukha khakama alga kheyo yetu tei tafar laimane o kothomane rasam kaisa ang rasai khnarunai teisa deneng bai malaina gosekha o anikale wadiangkha jorale sale thango langmale logi thango o anikhano methanarlia masing jorang phayo khawole changmanawo o anikhano kesanarlia nang seganaro no phayo khao wan chogitong kheno tho bere sebabai malaina nugere bahake thei thangpa phula kaisa sumai paron bai malai wi thancha khe tei shaden bai malai na gosekha o anikale biangwa biangkha biangwa biangkha khulungkha takuk jotono tiprasano jotono naiwe tongdi jekhao tongnai bo nurebai phebedi friends bahing jabai kha takhu khoroksa rochabani boni khorang no angle belai khe perfect ja moi Ajit boni khorang bai belai ni same to same haying ani bai angle khana thokjaka release compose no haja tonga hinke contact khlaimano ani number nai ro ano call khagi boni number nagimano ani khane contact nai asuno nini video khlaimani